Ua gagaifo le la i lona tauafiafi, ina ua ae malo faiva ma tiute sa fitaituga i ai si o tatou atunuu i lenei aso. Faamalo le tauatai ma le faatoatoa i auaunaga eseese ua totofi i ai lo outou paia ma lo tatou mamalu, aemaise fanau mo le sailiga o le poto ma le atamai i totonu o faleaoga. O le viiga sili lea e ao ina tatou toe faafoi atu i lo tatou Atua i le lagi. Ou te valaau faaaloalo atu ai i le Suafa o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, ina ia tuufaatasia outou finagalo ma o tatou faamoemoe uma i le Atua e ala i le tatou tapuaiga afiafi ou te taitaia. O le a tatou tapuai atu i le Atua. Ae oo mai ona aso, ua oo nei foi i ai, o e tapuai faamaoni latou te tapuai i le Tama i le agaga ma le faamaoni. Aua o lo o saili le Tama i e tapuai faapena ia te Ia. O le Atua o le agaga lava Ia. O e tapuai ia te Ia, e tatau ona tapuai atu ai i le agaga ma le faamaoni. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Agaga Paia e, lo matou fesoasoani sili, e le mafai lava ona agatonu sa matou tapuaiga pe a aunoa ma lou Agaga. E te faatasia i matou i la matou sauniga faale-atunuu i lenei afiafi. Ua matou pulunaunauina lou Agaga Paia Tama, toia ia i matou uma taitoatasi, matou te faia ai lenei sauniga, ia iu atu i le viiga o lau afio le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O le faitauina o Afioga Paia a le Atua. O le tusi filifilia ua ou faaaogaina i lenei afiafi, o le tusi mai le tusi a le Auleoleo i lenei vaiaso, le vaiaso lenei o Iulai le aso 6 e oo i le aso 12, lea ua ou filifilia ai le mataupu lea o le vaiaso lenei o lona manatu aoao, feliuaina, faapaiaina. A o lona tusi faitau ua maua lea i le Roma, lona mataupu e 12, fuaiupu 1 e oo i le 8. Silasila i ai o le a ou faitauina, faafofoga ia i Afioga Paia a lo tatou Atua. O lenei le ausoe, ou te aioi atu ia te outou, ona o le alofa mutimutivale o le Atua, ia outou tuuina atu o outou tino i le Atua, o le taulaga ola ma le paia ma le malie, o le mea lea e tatau ai ona outou faia. Aua foi tou te amio faatasi ma lenei lalolagi, ae peitai ia liliuina i le toe fuataina o outou loto, ina ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua, o mea ua lelei ma le malie ma le atoatoa. Aua o le alofa tunoa ua tuuina mai ai ia te au, ou te fai atu ai ia te outou uma, aua le faasili le manatu o se tasi i le mea ua tatau ona manatu ai, a ia māmā le manatu, ia tusa ma le tofiga o le faatuatua ua taitasi ma tofu ai mai le Atua. Aua faapei o itutino e tele i le tino e tasi, ae tasi le faiva i itutino uma. E faapea i tatou nei le toatele, ua tino e tasi ia Keriso, ma ua fefaafeagaiai itutino. O lo o eseese foi a tatou mea e tufaina mai i le alofa tunoa ua foaina mai ia te i tatou. Po o le perofeta, ia faatatauina ma le tofi o le faatuatua. Po o le tiakono, ia faia le faiva o le tiakono. Po o le aoao, ia aoao atu ia. Po o le apoapoai, ia apoapoai o ia. O le foai mea, ia faia ma le matamau. O le pule, ia faia ma le filiga. O le fai meaalofa, ia faia ma le loto fiafia. Ia faamanuia mai tatou e le Atua i lo tatou faitau, faalogologo i ana Afioga Paia, ma ia tumau ia te Ia Lona lava viiga, faamanu ma le faaneetaga e faavavau, faavavau lava. Manatu aoao o le Tusi Auleoleo o le vaiaso lenei pei ona ou taua, feliuaina, faapaiaina, transformation and sanctification. A ua ou faaaogaina la le fuaiupu e 2 e fai ma tatou matua o lenei afiafi e aumai ai se aoaoga taua mo i tatou. Faapea, aua foi tou te amio faatasi ma lenei lalolagi, ae peitai ia liliuina i le toe fuataina o outou loto, ina ia outou suesue pe se a se finagalo o le Atua, o mea ua lelei ma le malie ma le atoatoa. O le tatou matua atoa lena. O lo o faamamafa e le Aposetolo o Paulo meaalofa faaleagaga ua tufa mai e le Atua mo i tatou, tatou te galulue fesoasoani ai o le tasi tagata i le isi e ala i le faatuatua. Pei la o lenei. Ona o le alofa mutimutivale o le Atua, o le mea lea, ia outou tuuina atu outou tino i le Atua, o le taulaga ola ma le paia ma le malie. Naunautaiga o Paulo, ia galue le Agaga Paia lena, na te matua feliuaina o tatou loto faigata ma faapaiaina mo so o se auaunaga ua faasafua mai e le Atua, e le alofa tunoa o le Atua mo i tatou. Po o le perofeta, ia faatatauina ma le tofi o le faatuatua. Po o le tiakono, ia faia le faiva o le tiakono. Po o le aoao, ia aoao atu ia. Po o le apoapoai, ia apoapoai o ia. O le foai mea, ia faia ma le matamau. O le pule, ia faia ma le filiga. O le fai meaalofa, ia fai ma le loto fiafia. E le o le auauna la i tupua mamate, e pei o le oa ma le tamaoaiga. Fai mai Paulo, mea na e mavae, e leai se aoga. E le o le Tulafono foi a Mose i le faatauaina o mea ola e te faitaulaga ai, e leai foi. A o le auauna ma le faamaoni i le alofa tunoa o le Atua. Auauna ma le faamaoni i le alofa tunoa o le Atua. E olaola, e le mate, auā o le finagalo lea o le Atua e ala iā Iesu Keriso lona Alo. So o se mea lava e te ofoina atu mo le Atua, fai mai le aposetolo, o le taulaga e paia ma malie, auā o le Atua o le alofa lava ia. I ona po o le feagaiga tuai, na talia ai e le Atua taulaga na faia i manu tulou. Vaai taimi lea na aliae mai ai le faaupuga lea e faapea, o le tamai mamoe a le Atua o Iesu Keriso. Ua na o Iesu Keriso lava la e faasino i ai le upu lea. Lea e molimau i ai le au Eperu, Eperu e 9 fuaiupu e 11 i le 12. A o Keriso ua maliu mai, o le faitaulaga sili i mea lelei ua aulia. Ua ui ane i le fale fetafa'i e sili ona lelei, e le faia e lima. O lona uiga, e le faia faalelalolagi nei, ona ulu faatasi lava lea o ia i totonu o le mea paia, e le ma le toto oti po o tamai povi, a o lona lava toto ua na maua ai le togiola e faavavau mo oe ma au ma le lalolagi. Lona uiga, o e mulimuli ma le faatuatua ia Keriso, fai mai Paulo, o le taulaga sili lena, o le taulaga e manogi i luma o le Atua. O le ofoina atu lea o lou tagata atoa i le Atua e ala i lana taitaiga alofa. Fesootai lelei lava ma le isi aoaoga a Paulo e faapea, o lenei, aua ne i malo le agasala i outou tino agavale, i lo outou gauai i ana tuinanau. Aua foi ne i tuuina atu outou i le agasala e fai ma auupega a le amioleaga, a ia tuuina atu outou i le Atua, e pei o e ua ola nai e ua oti, ma tuuina atu outou tino e fai ma auupega a le amiotonu. O le galuega foi lena na fai e Ioane le Papatiso, ina ia teuteuina le gaoa o le ola faalelalolagi o tagata, e talia le afio mai o Iesu e papatisoina i latou faaleagaga. O le galuega a le Talalelei e pei ona taua e Mareko e muamua fuaiupu e 9 e oo i le 39, ina ia teuteuina ma faamamaina agaga leaga o tagata, ae faanofo tupu ai lana upu o le ola faaleagaga, ina ia tatou muai teuteu, ia mamao tatou loto i fale, ia saoloto Iesu e fai lana galuega i totonu o aiga ma fanau. O le tasi aoaoga taua a Paulo e faapea, ae afai e nofo i totonu ia te outou le agaga o le na toe faatu mai e Iesu Keriso nai e ua oti, e faaola mai foi o outou tino augavale. Auā afai tou te amio i la le tino, e oti outou. Ae afai e fasiotia e o outou amioga i le tino o le agaga, ona outou ola ai lea e faavavau. Samoa ma lau faafofoga tapuai i lenei afiafi, lauiloa oe i le Vasa Pasefika ma le lalolagi atoa i lau aganuu ma lau faaaloalo, tu faaaloalo. O lou tagavai, o le fatu na toto e ou tuaa ua tofafa mai tiasa. Fai mai Paulo, ia e matua auauna ma le faamaoni le alofa tunoa o le Atua e ala iā Iesu Keriso lona Alo. O le ala pito sili lena Samoa, sili ona malosi, e sili ona mauā, e le maluelue e se isi malosi ese. Fai mai le aoga a le Aposetolo, ia outou sosola ese ma tuuinanauga o le tino. O a tuuinanauga o le tino? Faitaaga, o ifo i tupua, o e mulilulua, ma e tauatane, ma e faasotoma, ma e gaoi, o e matapeapea ma e ona, o e agatele ma e faomea. Fai mai le Aposetolo, e leai se tofi o i latou na ma le Malo o le Atua, ae tatau ona tatou faalagolago tasi lava i le galuega a le Agaga Paia, na te feliuaina o tatou loto faigata, ina ia fanau fouina i tatou e le toto o le Tamai Mamoe a le Atua o Iesu Keriso, le Faaola o le lalolagi. O Lona lava toto e faapa'iaina ai i tatou uma o e ua valaauina i tofiga eseese, ua totofi ai i tatou e le Agaga Paia. O le fautuaga foi lea mo oe Samoa i lenei afiafi. Aua foi tou te amio faatasi ma lenei lalolagi. Ae peitai, ia liliuina i le toe fuataina outou loto, ina ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua, o mea ua lelei ma le malie ma le atoatoa. Ua lava le alofa tunoa lena o le Atua le Samoa e ala iā Iesu Keriso e nofo tupu ai lana upu o le faaolataga i totonu ia te i tatou uma e faavavau, faavavau lava. Amene. Ave lou ola i aoga, le Alii e, i au feau. Ave ou aso ua totoe e viia ai o lau afio. 157 le viiga o le Atua. Tatou faamaualalo i luma o le Atua e ala i le tatou tatalo. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Ieova o Aue, lo matou tupu silisili ese i le lagi ma le lalolagi. O le Tamā o le alofa tunoa ma le alofa mutimutivale uma lava. Telegese lou toasa o lou alofa, o lou alofa e silisili ese lava lea. Lou alofa lea ua faataunuuina ai le faamoemoe o lau Ekalesia ma le tapuaiga ia te oe lo matou Atua. Lo matou faanonomanu i lau afio lo matou Tupu Aoao, ina ia e alofa ma e faamanuia Samoa i ou aao. Le soifua tautua o ou tagata ma le ola galulue i so o se tafa. Leai lava se mea e sili ona lelei e tusa ma lou alofa tunoa, e mafai ai ona atoatoa le taulaga ofoina atu a lau fanau. Matou te vivii ma faamanu lau afio i lenei afiafi. Faafetai i avanoa, faafetai i le mana o lau afio, faafetai ona o lau upu folafola. Faafetai i le Agaga Paia o lau afio e tautoaluaina le vaivai ma lo matou le atoatoa, ua mafai ai ona nanea mea matou te fai, ina ia fai lea ma taulaga ia te oe le aunoa. Matou tatalo ia e faapaia lau le atunuu atoa e pau mai ona tuaoi, i ona tupu, i ona ao, seia oo lava i ona iu. Tafa eseese o Samoa i so o se vaega o le lalolagi, matou tatalo, le Alii e, ia e faamanuia. Matou tuuina atu fanau a le atunuu i so o se tafa, o e o lo o i totonu o aoaoga, le sailiga o le poto ma le atamai, matou valaau i lau afio, ia e faaatamamaiina fanau a le atunuu, maua lo latou atamai mai lau afio e taitai ai le atunuu i le lumanai, ae fai lea ma viiga i lau Ekalesia lo matou Tama. Matou tatalo i galuega eseese o le tau atinae o lau Ekalesia i totonu o Samoa ma atunuu i fafo, matou valaau i lau afio, le Alii e, ia faamanaina le faatupulaia o lau Ekalesia, ia le na o Samoa ma lenei atunuu ma le lalolagi, ia faaolaolaina lau feau folafola i lea tupulaga ma lea tupulaga, ia manuia mea uma aua le finagalo o lau afio le Atua lo matou Tama. Matou faalogologo foi i lou fetalai mai i lenei afiafi, taitaiina lou atunuu i ala e ma feau e finagalo ai lau afio, ma ia malutia Samoa i ou aao i so o se auala, mamao ni faigata ma ni puapuaga i lau fanau galulue, ia iu atu mea uma i le viiga o oe le Atua lo matou Tama. Lenei vaiaso ma ana feau ma galuega ua matou valaau, Tama e, taitai i matou i ala e te finagalo ai, malutia i matou lo matou fetalaloai i so o se avanoa, matou te faitaulaga ai pea ia te oe le aunoa lo matou Tama. O a matou agasala, o ni o matou sese i ou luma le Alii e, ia faamagalo mai i matou e ala i le toto taua o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. A ia i luga o Samoa ma luga o le lalolagi atoa, le alofa ma le manuia o lau afio le Atua le Tama, le alofa o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola, e mafuta ai pea i matou uma ma lou lava Agaga Paia, e faavavau, faavavau lava. Amene.